Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv coj nej mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd daim teb pob kws no. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov pob kws siav siav los nkawd cog ntau kawg li thiab, nkawd cog cog ntawm tsev. Nim no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem tab tom tuaj mus ntais pob kws na. Tseem tab tom ntais pob kws coj mus muag. Yog tias leej twg nyob ze os, peb lub zos Nab Nyam leej twg xav noj los tuaj yuav tau na. Kuv niam cog rau ntawm tsev xwb os. Tus me nyuam tub no ces yog kuv tus niam ntxawm tus na. Kuv tuaj tau peb plaub xyoo no xwb lawv twb loj tag li lawm. Tau thaij pob kws no tso. Tab tom, cov no ces nyuam qhuav yog siav thawj phaum xwb os. Cov no siav thawj phaum xwb ces tseem tab tom siav siav ces kuv niam nkawd tseem tab tom tuaj mus ntais yuav coj mus muag. Yog tias leej twg xav noj cov kuv niam muab hau tau siav lawm los tuaj yuav tau na, ho cov nyoos nyoos los tuaj yuav tau tag nrho na yom. Kuv niam nkawd cog tau ntau tsawv thiab, yog tias leej twg xav noj ces kav tsij maj maj tuaj yuav na. Kuv niam kuj cog me ntsis cov taub caj caj hmab rau ntawm cov pob kws thiab os. Tuaj de de ces pab tsis tau lawv li no. Cov no ces yog kuv niam lawv ua tag nrho xwb. Cog rau ntawm tsev ces pob kws kuj tsis tshua loj heev thiab. Tus tom no ces yog kuv niam na. Kuv niam tseem tab tom ntais pob kws, nqa lub hnab ntais pob kws. Pob kws kuj siab kawg li thiab os, cov zoo ces kuj zoo kawg li thiab. Tus no yog kuv niam. Yog tias leej twg xav noj pob kws ces tuaj yuav tau na. Ib xyoo ib xyoo ces kuv niam nkawd cog yog ib zaug los yog ob zaug xwb. Cov pob kws no qab qab heev li os, cov pob kws no yog cov nplog muag muag na, qab qab heev li na. Tej lub pob kuj tsis loj loj heev thiab tiam sis mas kuj tsis me me thiab na yom. Yog tias nej yuav yuav cov nplog muag muag ces nej yeej paub tias nws loj li cas thiab nws qab qab heev os, cov pob kws nplog muag na. Ces thaum kuv niam hau ces kuv niam kuj rau me ntsis ntsev ib yam nplog li thiab tiam sis mas rau tsis ntau thiab, rau me me ais kom nws qab tsis tsawv xwb, ho cov tsis rau ntsev los kuj muaj thiab na. Kuv niam nquag ces kuv niam muab tu du dais xwb os, ntau heev li na. Qhov no puag pem lub tsev, lub tsev nyob lub tsev nej pom tshwm tshwm pem na, peb cog ib qho ntau tsawv thiab os. Ces kuv los tsom li no rau nej saib xwb os. Yog tias leej twg xav noj pob kws ces tuaj yuav tau na. Tab tom siav siav lawm, yog tias leej twg xav noj ces tuaj yuav tau nyob rau Nab Nyam na.